Cathiang hmunhnih ah kan ngaiṭi hna lai. Maikah dal ruk caang riatnak. Nannih hmunkip kakip i a ummi vialte hna, Pathian nih cun thil ṭha kha zeidah a si ti cu an chimh cang ko ṭung hna. An halmi hna cu ding tein thil ti le zaangfahnak ngeih le nan Pathian hmai i toidor tein khuasak kha pei a si ko cu. Rom dal 14 caang 17nak. Zeicahtiah Pathian pennak cu ei le din menmen hi a si lo, Thiang Thlarau pekmi dinnak le daihnak le lawmhnak tu hi a si deuh. Nihin Bawipa thawhṭhan ni a sunglawi tukmi HBA mission rianṭuannak he pehtlai in mission ram kauhnak le rianṭuannak caah HBA E&M committee chungtel hna pulpit hmangin caan nan kan peknak le cabawm in siseh, pekchanhnak in siseh, thlacamnak in siseh, HBA rianṭuannak, mission rianṭuannak caanṭha na kan pekpi le nan kan ṭanpimi cungah kan lung aa lawm hringhran ti hi HBA E&M aiawh in hun chim ta ka duhmi a si. Atu lio HBA nih mission rian a ṭuannak hmun hna hi P. Pakhu Taing Rangkudin nazi pathum hrawng lawng mawṭaw kalnak lam ah ummi a si. Pakhu Taing Pi Khayaing chung i a ummi khua pawl an si. Dakong Padawng, Shuisin, Tangpu Queen, Tangpu Ni, Yuatikong mah pawl hi an si. Zumtu hi an dihlak in khuakip ah an um cang i 43 a umna, pasarih umna, 34 umna, 18, pahnih, pakul tiah 125 an si. Tipil ing cia hi 64 an si i tipil a ing rih lomi hi 40 an si. Zumtu inntung hi 45 a si ti te kha kan rianṭuannak kha a tawinak tein hun fianter ka duhmi a si. Kannih Bethel Baptist Church cu E&M rianṭuantu hi senior pastor nih tlangtlak ngai a si caah kannih zong hi pi ahhin hmun hnih ah rianṭuan hram kan ot i nizan tihni August nikhat bak in khan missionary pahnih kan thlah hna i Tamakung khua le Ushit Kung khua ah a si. Reverend Biak Hlei Cung hi HBA mission director a si caah a naih bik in nangmah nih na kan bawmh lai tiah bawmh kan hal ve mi a si i mission survey ah voihnih kan kal cang na tein rianṭuan kan i thlen kha atu le tu a si caah kei hi October thla tu ah hin mahi khua vialte hi ka va hmuh bal ve te lai i a dangdang Huan ṭhan khualtlawnnak in a va hmu balmi zong tampi nan um lai ti zong kha ruahnak ka ngei. Mission Director hi HBA cu kan i funtomnak bu a si bantukin kan dirkamh i a kan dirkamhtu zong an si ve i Mission Director kan chiah khawh hi kan van a ṭha ngaingai. A naih tein khua a sakpi khawh hna. Kanmah Bethel Khrihfabu rianṭuannak HTBC Lai Baptist Church bantuk kha tampi an rianṭuanmi an um cio hna i cu vialte zong cu amah nih hin a tlangtlak khawhnak hna le rian a ṭuanpiak khawhnak hna tampi um. HBA hmangin rian tampi a ṭuan khawhnak ding hmun a si caah Suingun chawva fangkhat fanghnih kan ngeihchun te nan pek ciami nan pek laimi siseh, nan thlacamnak in siseh, HBA cu zeipaoh in a kan dirkamhtu an si caah hin hmailei zongah hi rianṭuannak le HBA nih ramthar mission rian a ṭuannak ah hin a lamkip in kan dirkamh u law thlacamnak zong in bawm hna u si ti zong kha hun chap chih ka duhmi a si. Cu kong cu HBA tiang kha siselaw Reverend Za Thang nih. rianṭuannak kong kha tam tuk va chim theng hlah u, thawngṭha ti lawng va chim ko u law a kan ti caah senior nih a chimmi kha kaa rak i rinh deuh cang ko lai. HBC Khrihfabu hi tampi kan theihmi hna le kan hngalhmi hna nan um. Naite ah Zion Tipil Khrihfabu nih kum 30 le kum riat birthday ah Bethel nu bu hlasak a kan thiah i tu zong kha nan senior kha ka ti nan birthday tikah nu bu nih hla special kan in phuah piak hna lai i thlarem ah nan kan auh vi ti lai. Cucu Khrihfabu pakhat le pakhat kan i hawikomhnak zong a si lai i kanmah Bethel birthday zongah thisa in bantukin tuak si ahcun kan pu le nan si nan nih hi Bethel Khrihfabu ca te Zion khi kan pa le kan nu le an si. Cu titi cun kan i fekfuan deuh in kan i hawikom hna lai Pathian min ti zong kha sawm kan duhmi hna a si. Cu 30 le kum riat kan tling a ti khan HBC ah nangmah thawngṭha chim na kal lai an ti. Ka lung chungah vik tiah chuakmi cu e HBC member pei ka rak si bal hi kum nga ka si tiang hi HBC member ka rak si ko hi ti khi ka thinlung ah a um. HBA ah thonghnih hlei nga in hlei riat tiang nubu Women Secretary ka rak ṭuan lio zongah HBC nih hin nan ka zohkhenh. An ṭam a ka pe balmi le biskut a ka cin piaktu le meh a ka petu pawl kha atu hin nan dihlak zapi huap in min in ka chim ti lai lo. Sia pawl belte cu nunnak in a kan liamtak cang. Unaih hi ka nu le ka pa ka u le bantukin ka rak ruahmi hna an si. Ka rak tlonlennak ka rianṭuannak ah HBIO in a rak ka dirhkamhtu nan sinak kha lunglawmhnak tawite zong langhter ka duhmi a si. Capek kan fial hna le zeidang dang kong kan chim ahhin HBA kan ti ko zongah HBC an phan. HBC kan ti ah HBA an phan. An i palh peng. A taktak ahcun nihchuak capo a lo natein HBA hi HBC nan si. HBC hi HBA nan si. Vawlei zong in hmun zong aa ṭhen kho lo. Rianṭuannak zong aa ṭhen kho lo. Hakha pi mithmai a kan putpiakmi hmaisuang in a kan dirkamhtu hi Khrihfabu hi nanmah hrimhrim nan si i nihin belte hi ralzaam man an rak tum tam tuk ve zei dik ka upat hnu i kum thum chung kaa pum ve nak si i aa pummi belte kan hun tlawm tuk ve i ruah sur ca le ralhrial tete zong an rak umnak kha mah ruang zong khan a si lai i rian ka ṭuan lio i nan ka dirkamhnak cungah hin kaa lawm tuk ti te kha hmasa bik ah lunglawmhnak hun langhter ka duhnak kha a si. HBA caah Chin miphun caah hmaisuang in a dir khomi bochan awk a tlakmi Khrihfabu sungzal ko u ti kha ka thlacamnak a si. Atunai Baibal Cathiang ka rak rel cangmi chungah Rom dal 14 caang 17nak siseh, Micah dal ruk caang riatnak chungah siseh, hi Baibal cherhchan in Mission Sunday a si caah mission he aa pehtlaimi kha thawngṭha i hrawmṭi ding in sawm kan duh hna. Tlangtar in kan tar a si ahcun Khrihfabu vanpang pinlei ah Beyond the Church Wall Khrihfabu vanpang pinlei ah timi tlangtar in thawngṭha kan i hrawmṭi hna lai. Filipi khuami hna sinah Paul nih ca a rak kuat hna i phung a rak chimhmi hna cu vancung member nan si, Pathian rammi nan si, vawlei member, vawlei minung nan si lo hi, tiah a ti hna. Filipi dal thum caang kulnak ah kan hmuh. Paul nih Philippine hna mi hna sin a rak chimmi a si. Efesa dal hnih caang 19 ah mithiang vancungmi nan si, a piangtharmi tuchan holh in kan chim si cu a piangtharmi mithiang vancungmi nan si a ti. Peter a cakuat le caṭial pawl kan zoh tikah hin zumtu hi cu vawlei ah cun ralzaam bantuk chikkhat kan tlonlennak he a tahchun i leimi si loin Pathian penmi vancung member kan si ti kha a chim duhnak a si. AD 130 ahhin Dionysius cakuat timi an ṭialmi chungah hmasa zumtu hna cu vawlei ah an tlong nain ramdang mi hmu in an i hmu i an ram taktak cu vancung a si tiah an i ruat. Lei member si loin vancung member kan si. Hlapawl pok bantukin kan ruah na tein cucu a biafang ṭha tein kan hlet le kan pur a si ahcun vawlei nih a pen sawsawhmi si loin Pathian nih a penmi tinak khi a si i biafang kha cu kan i ziak deuhmi in khan kan hun hman ko lai. AD 410 hrawngah Augustine nih cauk pakhat a ṭial, The City of God ti si. Rom cozah nih Khrihfami hna hi Khrihfa Khrihfami an sinak nih Rom mi sinak ah an empire, an aana ngeihnak, an pennak, an uknak kha a tha a zorter tiah ruahnak Rom cozah nih a rak ngeih caah Augustine nih cu ruahnak cu shinpiahnak le dohṭhannak ca dingah The City of God timi cauk hi a rak ṭial. Vawlei thamtham ahcun, vawlei uknak thamtham ahcun mah le mah dawtnak, mah le mah thangṭhat kawlnak, mah le mah ṭhanchonak ti bantuk pawl hi kawl a si i Pathian pennak kan timi Pathian fa sinak, Pathian penmi sinak thamtham ahcun Pathian dawtnak tu in kan nunnak hi kawl le nun a si ti kha a chim. Khrihfami hna nih rammi pahnih sinak kan ngei. Cucu vawlei taksa sinak in kan tuah ding, kan ṭuan ding, kan ṭuanvo cu kan ṭuan ding a si. Sihmanhsehlaw Khrihfa Pathian penmi kan si caah vancung member kan sinak nih Khrih hnuzul in zungzal a hmunmi Khrih he aa pehtlaimi nun kan ngeih awk a si ti kha cucu modern scholar hna nih an hun hrilhfiah ṭhan. Matthai dal 20 le dal 2 ca 20 le cang khat ah kan hmuhmi cu Caesar chaw cu Caesar pe u, Pathian chaw cu Pathian kha pe ko u ti a si. Vawlei mi kan si caah hin Pathian chaw le Caesar chaw hi aa dannak tampi a um. Sihmanhsehlaw vawlei a kaltak in a hlawt khomi kan si ve lo caah vawlei phung cu kan zulh ve awk a si natein Pathian penmi fale kan si ti hi a zungzal in kan i hngalh awk a si. Johan dal 17 caang 14 caang 16 ah zeidah a chim? Jesuh zultu ca thla a cam ti kha a chim. Jesuh nih a zultu hna ca thla a cam i vawlei mi an si nakhnga lo, not of the world, vawlei mi an si nakhnga lo Jesuh nih thla a kan campiak. Nihin zumtu aa timi kannih Laimi Khrihfabu hna, kum zaleng a si cangmi HBC Khrihfabu hna, HBA ram chungah a tlongmi kum zaleng a si cangmi Khrihfabu hna kan lamthluan ahhin vawlei mi maw kan si, Pathian penmi dah kan si ti hi kan hngalh a hau. Mission rian kan timi cu kan nunnak kan thisen chungah Khrih a pum le a nunnak le a thisen le a cawnpiaknak kha sullam ngei tein i chia i vawleipi ṭhanchonak hnga ca dingah nunter le rianṭuan piak kha cucu kan i tinh awk a si ti zong kan hmuhmi a si. Mission rian kan ṭuan kan timi cu earthly community, vawlei mi a sinak, vawlei nih a khuhchilhmi hna, vawlei ah a ri cangmi hna, vawlei lawng ah aa buaipimi hna kha Khrih dawtnak an hngalhternak dingah le lamkip in an ṭhanchonak hnga ca dingah kan i zuam awk a si. Khrihfabu cu mit in hmuh khawhmi visible citizen of city of God ti a si. Mit in hmuh khawhmi Pathian penmi minung nan si. HBC Khrihfabu hna cu mit in hmuh khawhmi Pathian penmi Khrihfa zumtu nan si. Cu lamthluan kan zulhnak chungin Pathian nih penmi Khrihfabu sinak a langhter khotu kan si cang hnu ahhin hi vawlei ah hi Khrihfabu vampang i a pinlei ah hi Khrihfabu a pinlei ah hin hi Khrihfabu a leng ah hin Pathian pennak a tlun khawh nakhnga caah rianṭuan ding hi nihin ni ah kan thawngṭha nih a kan sawmmi a si. Dawrhlun sang ah ka rak um lio ah hin chiatṭhat i zohkhenhnak le tlonlennak hi a nuam ngaingai. Caan tampi ah hin Khrihfabu kan sinak ah hin member lawng a la i thawhlawm zong punghman tein pek kho lo, biakinn zong ah punghman tein i pumh khawh lo kan si si ahcun Biakinn hmanh a phan lo i Pathian chaw cheuhra cheukhat hmanh kan pek lo i Pathian chaw thlaithar le saṭil arva hmanh kan chuahpi khawh lo si ahcun Khrihfabu minung a sit hmanh ah khin kan i tel kho hnga maw? Cathiam sang, Baibal thiam sang hna nih zumtu hi phun hnih ah kan ṭhen. Church people le kingdom people ti si. Church people timi cu Khrihfabu minung. Khrihfabu minung hmanh a si kho rih lomi tampi kan um rih lio caan ah hin Khrihfabu minung a si cangmi hna nih hin pennak minung si hi kan i zuam awk a si. HBC Khrihfabu biakinn chung lawng ah hin Pathian pennak a ummi kan hlasak zong nih a kan thawt i kan i nuamh i Karen biakinn chung i kan va luh i kan va i pum tikah Pathian muisam kan hmuh khawh ti lo si ahcun HBC Khrihfabu chung lawngah zumtu kan sinak a khumhmi Khrihfa kan si hnga. Kan phaknak le kan kalnak hmun kip ah zung rian kan ṭuannak ah, lo kan thlawh thing kan phorhnak ah, chawhlet sahrawl kan tuahnak ah, biakinn chung i zulh awk phung kan zulh i thawngṭha kan i hrawmṭi i hlathiang kan saṭi i thla kan camṭi bantukin Khrih zulhphung vialte kan zulh i Khrihfa nun in kan nun lio bantukin Bawlpen kan i tlaihmi kan minthutnak hi ningcang lo rianṭuannak i minthutnak cahang ah aa chuah sual ding hi ṭih a nung ngaite. Suingun chawva kan, kan kawl hawlnak, kan chawdawr hna le kan kawl hawlnak hna hi hmeinu hmeipa hna le sifak zonzai hna mitthli a tlakter i mirum milian hna ca lawngah ha a lang khomi sipuayi a tuahmi kan si sual si ahcun cucu zumtu dik zumtu hmaan kan sinak a si men hnga lo. Lothlawh thingphorhnak ah Mi lo a mitthi mi tampi kan um. Kei hi Hakha ṭhang ka si i ka phaknak paoh ahhin Dallas i an khua min ka chim lai lo Khrihfabu pakhat ah Women Development Center an tiapi phaisa a rak kawlpitu hna hi keimah ka si i Reverend Ṭha Sung nih an sakpiak hna cu mu. Phaisa ting zariat kawlnak ahhin kan ba ngaingai. Cheukhat nih siamah ṭha video na kan yaihpinak ahhin kan phaisa zong tam tuk dih kan tha zong a ba tuk ti a ka chelhmi zong an um a theipar nan zun ti lai ti ka hin Pu Ngun Cung um hi a miak pia khat hmanh kan ngah hoi lo. Germany ram ah Siama Ngun Cer Chin nih a ka zuar piak i kan chan cu i lo ti hlah kaw. Mahi khui ti hi Germany ram ah phaisa tampi dih in ka kuat hna i Joel nih a ka kuat piak i cucu Joel Ling nih a ka kuat piak i annih Germany ram ah a khui sanhnak zong a va um ti lo, a khui phutnak zong a va um ti lo i Ṭhaṭha na ngaihchia hlah, thawhlawm kan kholhpiak lai a ka ti. Khui ti kha a piah hna i thawhlawm a kan kholhpiak i cuticun a zin fangfang kan rak ngah ṭhan i a donghnak i zei meeting le su BM Triennial meeting ah upa tampi zong nih khan an kan mawhchiat i cucu chan nih a kaltak cangmi ṭephel kan rak i chuah ruang khan si i ka nu ṭhaṭha nu ka nu ka nu ka ti ka va kal hnawh lengmang. Vangku he hawikom kan si caah a hlan tein aa theimi kan si. An inn ah a ṭhu diar tawnmi ka va si. Ka mo hna he chungkhat hrihhruai an si tikah khan ka va i bochan chinchin. Ka numah ka numah ṭha tein thla kan cawnpi rak kan ṭanpi ti hi ka va chimh lengmang. A ka dawtu kha tampi nan um i min in ka chim kho dih lai lo. Har tuk in kan rak tuah i Sia Hniang Ceu Ling nih a tum man le recording man hmanh hawi zat in la lo tiin nan kan tuah piakmi ti kha cuticun a cannak zawn tete zong khi a va um. Sihmanhsehlaw a miak a um ṭhiamṭhiam ti kha cu kan theihmi a si. Cu a miak cu phaisa a si lo natein ro le rah ah a tangmi thil a si i YouTube hna ah kan hei ṭinter ve hna, salawng hna ah kan phunter tuanbia pakhat ah aa rak i tel ve ko ti kha chim ka duhmi a si. Cu he pehpar in chim ka duhmi cu kan hla te hi thawngṭha aa cang ko dah kaw ti kha chim ka duh deuhmi a si. Dallas i Khrihfabu pakhat ah tarnu te nih thawngṭha ka chim dih in kut a ka tlaih. Ka fa kan i lawm tuk a ti. Thawngṭha ka chimmi chungin khan a lung aa hmuih tuk rua tiah ka ruah i a rak si lo. Hakha holh tiin thawngṭha na kan chimh caah kaa lawm tuk ee a ti. Hakha miphun hna keimah cu thawhkehnak lei in cun Lautu lei, Zophei lei minung ka si natein Hakha hi ka chuahnak a si i Hakholh lawng ka thiam ve. A cheu nih khuathar ah an ka rel, a cheu nih station ah an ka rel, cheu nih khualun zong ah an ka rel ko lai. Hakha miphun hna hna chungah hin Hakha holh hi a thlum bik. Hakha holh in thawngṭha ka rak theih lonak rak sau tuk cang a ti. Nihin ah Hakha miphun tam bik ṭhuttirnak hmun a si ca ti ka vun tanh tami a si. Thawngṭha chim khotu tampi Hakha miphun ah kan i chuah a hau. Evangelist zongah kan i chuah ding a si, missionary zongah kan i chuah ding a si. Kan holh ti hi sullam kan ngeihter i kan holh tein thawngṭha ngaih ti hna a rak hlam tukmi kan nu kan pa hna an um ti kha kan theihmi a si i a dang kha cu ka peh ti lai lo. Khrihfabu rian kan ṭuan tikah hin Khrihfabu chung i i pumhnak minung tlawm maw an i pumh tam maw an i pumh meka chiat maw kan si zeichiat dah kan si Khrihfabu ngan ma kan si Khrihfabu member pei zat dah kan i pum hei ti bantuk ti hna i a buai tukmi program hi cung le tang kong te hna a buai tukmi phung le lam kong ti hna a buai tukmi inn le lo kong ti hna ah a buai tukmi service le program ti hna ah a buai tukmi Cu bantuk men kan si ding hi cucu kan Bible nih a kan duhpiakmi a si lo. Cu hmanh aa buaipi kho lomi an um lio ah hin nihin biakinn a rak panhmi hna Khrihfabu chumtual le Khrihfabu ca ti lawng i khua a ruat i mit a aumi zumtu kan si ding hi a si hnga lo. Zumtu ṭha taktak nih cun pennak minung kan si awk a si i kannih kan mit ah hin Khrihfa a si lomi paohpaoh Satan fa ah a ruatmi Khrihfa kan si awk a si lo. Khrihfa a si ve lomi hna kha hell ah a thlami bantukin a zohmi le a zohchukmi kan si awk a si lo. Mother Teresa nih vawlei ah hin dawtnak a pel ti lawng a um. Cu dawtnak cu innchungkhur khar ah hmanh ah hin a pel ti lawng a um ee tiah a ti. Khrihfa kan i cawnpiaknak cu khamhnak le dawtnak a si. Cu khamhnak le dawtnak cu kan innpa kan chakthlang tiangah a luanh khawhmi dawtnak a si awk a si. Phungthluk ah nangmah tluk in a van a ṭha lomi sinah na van ṭhatnak kong va chim hlah tiah an ti. Mawṭaw kan i chawk khawh lio ah khin an rak i nuam ngai cio lai tiah maw nan ruah? Aa cawk kho ve lomi hna nih khin zei phaisa in dah an cawk hnga timi ah dawkaw an rak buai deuh cu. Minung kotho kan thinlung ah hin ṭhatnak tampi a tuah khomi thinlung kan i ngeih na tiin chiatnak tampi a tuahmi, a tuah khomi, a ruatmi thinlung nih a kan khuhchilh. Kei hi master, second master tiang kaimi ka si i Muslim sayate phungki ti bantuk le kanmah bantuk in kum 30 cung a si cangmi lungfim Bodah bata pawl Muslim sangakchia pawl he kan professor pa nih ca a kan cawn ṭiter. Pakhat le pakhat biaknak hi khel a tla dingmi biaknak in kan i hmuh lo dingmi kha cucu a kan cawnpiak. Cucu educated level kan ti lai cu ti. A fimmi knowledge a ngeimi hna level lawng i i chawnhbiak khawhmi a si i interfaith dialogue timi kha a si. Nihin ni ah hin kan mission field ah caan tampi ah zei ruang ah dah kannih hi kan mission a awk min tawn lo ti hi ruah awk tampi a um. Anmah zong nih Satan hmuh in an kan hmuh. Kanmah zong nih Satan hmuh in kan hmuh hna. Ungma nu ti in chak kan kolam i ngakchia pawl si i lam kan vahpi hna lio ah phungki cawng ngakchia tete hna nih Jesuh Khrih Jesuh Khrih a chuak cang kan ti i a chak in a thi cang a thi cang ti an rak au. Pastor ka si, Sunday school siama ka si, lung in chih bak ka ngamh hna. Kan nunnak ah hin biaknak pakhat le pakhat karlak ah an biaknak maru zei a si ti kan i hngalh piak khawh veve lo tikah khan Satan hmuh in i hmuh veve nak zong a chuak i zumtu a si lomi a dang cungah zaangfah zawnruah velngeihnak hi a tlawm ngaingai mi a si. Pennak minung hna cu Khrihfabu naa pumh lio le zung na ṭhut lio i na lungput kha aa khah awk a si bantukin pennak minung hna nih cun HBC ca lawngah khua a ruatmi si loin HBA vawleipi caah khua a ruat i ṭhatnak tuah aa timmi mi a herhmi kan si awk a si. Buddhist pa ca zongah thla a cam kho dingmi kan si awk si. Muslim pa ca zongah thla a cam khomi kan si awk a si. Mission rian kan ṭuannak ah hin a phunphun in i zuamnak a rak um. Haman Redibos nih a chimmi cu Khrihfabu kan timi cu a biapi tuk ve a ti. Zumtu hna mit in hmuh khawhmi hna an cawlcanghnak hmun a si tiah a ti. Pennak kan timi cu Pathian duhnak in aa hruaimi an sinak hnga caah Pathian sunparnak a langhnak hnga caah a si tiah a ti. Dallas Willard nih a chimmi cu pennak rian ahcun Pathian nih a dammi, a dingmi, hruainak phung, uknak phung, kalnak phung in a kalmi le Jesuh Khrih duhning tein a nungmi nifatin an nunnak ah zarhpini lawng si loin nifatin an duhnak ah Khrihfa an sinak ah khoika hmun paoh ah an ziaza, an nunnak le an thil tuahnak in a langhtermi hna kha pennak minung cu an si tiah a ti. Ka professor pa pakhat nih ca a rak ṭial balmi Germany ram i a tetsit kha a ka hlanh bal. A ṭialmi a ka uar tukmi cu Let the Father speak ti. Augustine ti hna, Calvert ti hna, an ṭialmi vialte kha na pu na pa hna kha bia chimter hmasa hna a ti. Nihin ni ah hin wih kan si khawhnak hnga caah wah in aa thawkmi kan si. Hmasa zumtu hna an keneh le an i thawhnak le an kalpi ning hi philh awk a ṭha lo. Hmasa Khrihfabu hna nih biapi ngai in Khrihfabu rian an rak ruahmi cu thawngṭha karhternak, khat le khat hawi i komhnak, Cu rian cu zei bantuk karlak ah an ṭuan cun an hrem pah bu hna in an zumhnak kha an ṭhawnter i thawngṭha karhternak le Khrihfa hawikomhnak kha an ṭhanter. Cucu hmasa Khrihfabu hna nih an tuahmi si nain nihin zongah kan kalpi ṭhiamṭhiam rih dingmi a si. Kan thawknak kan tuanmi a si. Medieval Church timi chan laifang hna nih an kalpi vemi cu cultural authority ti si i kan nunphung hi kaltak hna hlah usih. Kan nunphung hi hnulei ah chitta hna hlah usih. Kan nunphung chungin Pathian nih a kan dawtnak le Pathian ṭhatnak kha hmuh khawh i zuam hna usih ti kha papek in rianṭuannak a si. Reformation chan ah zeidah kan hmuh ṭhan kan ti si ahcun Bible kha biapi tuk in an hun chiah. Pumpak zumhnak zong biapi tuk ah an chiah. Zumtu paohpaoh tlangbawi sinak zong kha biapi tuk in an hun chiah. Modern mission chan a hun phak tikah zeidah kan hmuh ti si cun khuazakip ah ka thawngṭha va karhter u tiah timi hna kha America hna nih anmah American miphun hna ca lawngah thawngṭha kha an i chiah ti lo. Vawleipi ah minak hna le misan hna ca zongah thawngṭha hi kalpi ve ding timi sernak global evangelism timi kha modern mission ah a hun i thawkmi a si. Cun social reform pakhat le pakhat i pehtlaihnak ah hin ka u ka nau ti kan i auhmi te hna hi aa dawh tukmi a si. Ka nu ka pa ti bantuk i auhnak hna hi aa dawh tukmi si. Laimi kan i kawh auhnak ah kan social ah aa dawh tukmi a si. Missionary service zong kha biatak tein modern chan ahcun an hun kauh i kannih Kawlram zong hi tampi cuticun zumtu kan rak i chuahnak hi a si. Nihin kan vawlei zong ah hin Pathian thangṭhatnak Khrih hnuzul kan si khawhnak hnga ca dingah Pathian zultu ṭha sinak, dinnak a ṭanhmi rianṭuannak, pawngkam vawlei ah a ṭhami a herhmi timi vialte a kalpitu aupitu kan si awk a si. Chin missionary a rak ra hmasami hna nih zabu 19 ah kan sinah an hun phan i kan herh bikmi Baibal ca an kan lehpiak, hruaitu upa an ser hna. Kachin miphun lak zongah Ola Hansen timi nih Baibal a rak lehpiak ve hna i fimthiamnak kha tha a rak pek, cacawnter kha tha a rak pek. Judson nih 1912 in kan sin a phan i kum 200 le kum 33 ah a phak cu tukum kha Bible a kan lehpiak ah hin nan pastor te nih nin chim dih cang hna. Kum 20 le kum 4 a rau. Bible hi zeitluk in dah zumtu hna nih kan rel awk le kan cawn awk a si. Nai ti ah sia Pastor Tintling zong nih a kan bawmh. Kannih cu sang crusade kan tuah peng. Bible a biapitnak kha nikhat chung ka cawnpiak hna. Bible kan kut chung i a phan dingmi hi zeizat dah kan pek? Thong 30 thong 50 si lo mei? CACC rianṭuantu hna nih an chimnak ahcun ṭansa khah hmanh a si lo. Ca a cawngmi nih kan theih dih. Bible Sunday ca hin thawhlawm voi dah kan pek? Zeizat dah na sanh bal? Bible uk zeizat dah na ngeih? Kei cu Lai Bible an chuah fatin te kaa cawk ṭhan lengmang, laksawng ka ngah ṭhan lengmang. Cafang tlang pipi pawl zong kha laksawng ka ngah. Kanmah nih a yin kan seih khawhmi zei huaha um loin khamhnak suihri biakam hlun in biakam thar tiang aa zammi te kha kan kut te ah kan rel khawh awkah Wycliffe timi rianṭuan phu hna cu Bible an relpiak hna ruangah hin cu Bible a relpiaktu phu paohpaoh cu an dihlak tein an thah hna. An vutcaam kha an lak ṭhan. Hlohlak dingah tiva ah an vutcaam kha an hloh. An nu le an pa kha an thah hna. An fale kha an hrem hna i an nu le an pa ruak meikhangtu dingah an rak tuah hna. Kan kut cungah phaisa Bible a phanmi hi te hi phaisa zeizat dih in dah an tuah? Nunnak le thisen, fimnak, thiamnak, a nungmi Pathian bia a sinak hi kan cohlan khawh nakhnga ca ding cun kanmah tein Bible kan rel a hau. Bible kan thiam a hau. Cucu a biapi tuk timi an rak theih ruangah kum 20 le kum 4 rau in Bible ca an rak let ti zong kha kan hmuhmi a si. Entry Rai nih a timi cu pennak rian kan timi cu sermi vialte an i tharchuah khawh nakhnga caah a si e tiah a ti. David J. Boss mission a thiam ngaimi nih zeidah a ti ti si ahcun mission kan timi cu Khrihfabu karhternak ca le kauhnak caah ṭuanmi si loin Pathian pennak chungah an i tel khawh cio nakhnga ca dingah kan ṭuan dingmi a si tiah a ti. Atu ah nannih Khrihfabu zong mission rian tampi nan rak ṭuan hna i ngaphe minhlah timi pawl hi Khrih HBC ka in ka theih balnak a sau tuk cang. Nihin ni zong ah hin nan re thei ko lai. Nan re a thei rih ko lai. HBE rianṭuannak zongah kan sung chawva a pel pawi ti an i fon. Nan Khrihfabu i pastor simi Saya Kokip Tuang nih ENM pum ah thawngṭha a kan chim i ka mitthli zong a tla. Mindat Mission Field kan nih hi kan ṭuan ve Bethel hi tu zong kan ṭuan cuahmah lio a si. Maseng hlaw a ti. A chim tam tuk tikah khan kan nih pawl hi ṭhangṭi kan si hna i Maseng hlaw khua ah a rak ṭuannak hmun a si. Nihin ah kharit kual le muṭhai zei i kan rel lomi tete hi mission field ahcun bia a chimtu, zumtu a tlaitu a si tiah a ti. Kharit kual le muṭhai ka hmuh fate hi ka thling a kik. Zeihmanh i kan rel lomi zaipah bu te hna i kan thawhmi kan sian huaha lo bu tein kan pekmi ti hna hi nangmah keimah tluk a si ve lomi Pathian dawtnak a hngal kho ve lomi biak zei biaknak hmanh nih a nunzia a remh khawh ti lomi le an miphun ṭhanchonak caah hin tampi na chawva le na thil sining hi Pathian nih thluachuah a pek dah kaw. Mission rianṭuannak tampi an rak chim. Na pum kal kho hlah hmanh seh, na chawva rak kal seh tiah timi hi capo saihnak sawsawh te hna an maw kan hman. Zei bantuk in dah hram kan rak i thok i zei bantuk in dah kan mit kan i au ti cu thlaremh bu zong nih an remh cangmi a si. Missionary hna kutchuak kan rak si ve ti kha kan philh awk a si lo. Dawtmi zumtu nulepa u le nau hna, kan innchungkhar hi philh hna hlah usih. Deuteronomy 6 6:7 ah na fale kha cawnpiak hna, Pathian bia kha bakhaih in khaih hna. Pathian pennak hi kan innchungkhar in aa thawk hmasa awk a si. Kolos 3:23 ah kan rianṭuannak hmun ah hin Pathian pennak aa thawk awk a si. Maika 6:8 ah kan society pi ah hin a Buddhist he dis lo he a zei cozah a zei cozah ti si loin kan pawngkam vialte hi Pathian pennak a tlunnak hmun ah kan sersiam ding a si. Mathai dal 14 caang 16 ah vawlei ceutertu kan si awk a si. Genesis dal 1 caang 28, Rom 8 19 21 ah sermi thil vialte hna hi Pathian pennak tangah kan khumh hna awk a si. Missionary pakhat kan hmuhmi hi anak lai maw a rang lai cu kan hngal lo. Yisin ṭakatu sin a si, kum 50 le kum 9 a si. MIT ah Max program zong a dihmi a si. A va kalnak mi khua Ushit kong khua ah hin zeidah ka tuah lai ti si ahcun Seihpyo ye pengya muimyo ye pengya a rak cawnmi ti kha a hmasa bik ah cuticun mission rian onhnak ah ka hman lai ee tiah a ti. Mission rian kan thawk tikah hin phut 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 tiah thawngṭha va phuan i Bible aa ṭial ciami va pek thluahmah i Bible Bible va leh len kha nihin ni caan ah hin a hau tuk ti lo na tiin uh tung an ti i holistic mission a lam kip in an ṭhancho khawh nakhnga ca dingah kan tuah awk a si. Zumtu pa zeizat dan um cang, kum zeizat dan an ṭuan cang ti bantuk hna in kutdong in a piang tharmi le tipil ing cangmi kong ah a buai pengmi Khrihfa upa kan si si ahcun kan mission field hi a rawk kho men. Tikhor pakhat cawhpiaknak men in kan mission field kan ngol si ahcun a rawk kho men. Biakinn pakhat sakpiaknak men in kan mission field kan kaltak si ahcun a rawk kho men. Mindat mission field ah pakhat kan mission field cu Pastor an um kho ti lo. An ram a har tuk caah an tli dih. Khrihfa upa nih a zohkhenh hna. Lahkhah kan pe ti lai lo, pe ti lai lo timi kong ah an buai. Ngashawng khua i a phan balmi pei zeidah nan um? Ngashawng khua mission field i kan ngol a si ahcun Khrihfa upa nih a zohkhenhmi hna an ngol sin Khrihfa upa cu thlahlawh aa lakmi kan si bal lo. Thlahlawh in zei ruang ah dah rian a ṭuan tiah a ti. Nanmah dirhmun le anmah dirhmun aa lo lo. Pastor nak hmanh in a mak deuhmi zumtu fek, zumtu ṭha Khrihfa upa tampi pei nan um ve hi. Hi mission field hi kan kal tak ah lai i Bethel Khrihfabu caah phaisa ting hnih hi a har tuk maw ka ti hna. E&M department caah phaisa ting hnih a har tuk maw? An si khawh ve lo si ahcun Khrihfa upa nih a zohkhenhmi hi si ko hna hnga seh ti zong ka ti hna. Dawtmi nu le pa u le nau hna, nihin ni caan ah hin hi kan vawleipi tiang ah hin Pathian pennak a tlunnak hnga ca ding ah rian ṭuan ding kan si. An biakinn chung thengtheng ah kan rak phakpi hna lo zongah an nun ah Pathian penmi an sinak hi kan rianṭuannak in, kan tuahsernak in, kan lungput in, kan ṭuannak in a lamkip in langhter hna u sih. HBC vampang kan uar tuk cio si. Tawa ah hin e an ti inn khat thong sawm thum cio nan kan kholh lio khan ka thawh ve. Remh a hau ṭhan lai lo an ti kan rak i lawm tuk. Siangbawi ti kut nih a rawh ding hi kan siang nai sai ve lo. Asinain hi lung innpi vampang aa kulhmi chung tiang lawng ah hin kan ruahnak kan thinlung um hlah seh. Hi vanpang pin lengah Pathian pennak a kauhtertu, rian a ṭuantu, zumtu pumpak nunnak le Khrihfabu si dingah Pathian nih thluachuahnak in pe cio ko hna seh.